simple. Ang apod kay ang istorya nila masipon ka. Sa altar baga kan makasuriyaw na suriyaw kan puti. Sa puting simbahan, sinermon ninda sa tuya kung ano ang kamarayan kan sa indang pagdato. Napano sa simbahan ki mga ragot kan lipon, ta sa daraning ng korona kita ang hadi. Sa krus, kita sumay nakatadok na espada. Naitaram na ninda ang sa indang istorya, kung nanta naman sa itong musipon. Kung nanta kan magbuhat sinda, hali sa kama kan lanugtang laman, sa imo na giraray ini sabi ninda, sa sarong disyerto kito ulang kudagpaha. Itaramtaman daw na ibaan kinaban, na pigmamaanan ka nga atugan. Kuyan sa labot sa imong pulso, ang halawit ng pagpulugos-ugos, halit sa pagkakalawig sa gadal na sapsaban. Pugkas na ang lubid, kuni man giraray kita, nagtatalibong sa marang kaawagan. Sa hampang kaining pasang retrato, karamuntaman daw ang rayo kan pararaot sa paragibo. Pasiring na sa tuong nakabasan, pasiring na sa lati na pigliligidan kan layas. Pugni na ang paghidaw, pugni na ang pagluwas. Halit sa kwartong panukiluha, pugni na ang paghiling sa luwas kan bintana. Pugni na ang paghidaw para sa binayaan, pugni na ang pagsulit sa daluging dilimakan, pugni na ang paghidaw sa mga sinugbang otoban. Kuyam na sa istorya kan among may nagdudugong latigo, suusipo naman kan ayam na sa irarong kan lamesa nagdadago. Ano na sa mga suntok sa paril na lanok? Ano na sa suriyaw na tinaguban kan lulunan? Kunin na kita gabos, palibot sa ilaw kan karama, kunin na kita gabos. Sa pulod na nagpaparahay, kunin na kita gabos. Rumdumunta kung sain kita napundo, kung sisay sulod dyan na nag-usin, kunin na kita gabos, padaboson niya na. Kung dahil na siya may dudugang, pugna na kan iba, basta pugna na, kunin na kita gabos, pugna na.